Satan in ahin puilhah hi vantil gilou ahiuvin. Hiche vantil gilou hi leiset a um uva, abang kaose, abang lhagao gilou, thilha sanga, jat chom chom amaho hin, Pathen bidoi hi disturb bol teitei ding, Pathen thilgon ho jouse hi suhchimit teitei ding, ahithei chan a, atam thei pen a damlou meidil a puilut teitei ding, gancha ho sunga lut ding, mi sunga lut ding, mi tom ding, mi suhgenthei ding, ti ho hi amaho kisahlalna pipen chu hung hi ahi e. Ahile hin, ahinla mi pengthah dihtah hinkho sunga acheng den thei poi, ajeh chu ama sunga chu Pathen lhagao cheng ahitah jeh chun lhagao boh in asulhu jou poi, asuloh jou poi. Lhagao boh ho, lhagao gilou ho hi leng lele henlang, mi suboi in pang jongle, mi pengthah dihtah khat sunga hi lhagao boh cheng theilou ahi. Lhagao in, kao in atom e, kao in asugenthei thei u ahi. Ijeh inem le kaose jong chu, ipi ham khat, ahivang, nasunga lhagao boh achen nopsel thei a le, pengthah lou nahi ahi. Ajeh chu mi pengthah ho sunga lhagao theng cheng ahin, lhagao theng chenna chu lhagao boh lut jou lou ahi. Hijeh chun nasunga lhagao boh alut lut jeng thei a, nahinkhoa chu lhagao boh akichip chip jeng thei a le, mi pengthah lou joh nahi ding ahi. Hijeh chun Bible in, Satan Diabol chu mun ot hih uvin, ati. Mun khat mun nia damlou, gamlang iti ho, lhagao gilou, lhagao phalou, nei khat itaopi diu ahi. Pathen mina chong chu ibol diu ahi. Amavang chu hiche ministry seh seh chu nabol bol jeng a, hiche chu nabol bol jeng hilai muna chu thilha sanga lunglutna mun hung soh thei chu. Tun bol ding chu hi jong hilai houin ahin jingkah seh in. Kaose ho, thilha sanga vei ho, tin hol hol le hon tam cheh cheh ti chu. Chomkhat jou phat le, leitol lang jong mi um mai ti. Ajeh chu mun i-ot lou. Mun ot lou di joh ahi. Hijeh chun mun i-ot da le, um jong um kit lou chu. Thil umdan chu kati. Um jong um kit lou chu. Ahivang lai dung hin, Rilai kahepoi, Haolenphai kahepoi, Lhangcham kahepoi, Chavangphai kahepoi, Chikim village kahepoi. Hoilam khat a chun. Hichu chu bol bol le chun, tam cheh cheh, tam cheh cheh, tin him tin le China lang ho, China lang kaose ho hung leng lut mai thei chu. Hijeh chun Pathen thu in ipi asei em tile, Satan chu mun ot hih uvin, ti hi chu. Hijeh chun vantil chilhah ho lah a lhagao gilou, lhagao phalou, kaose, namse, jat chom chom aum ahi, aumpoi kiti lou ahi. Ahivangin, aum pau hi, eiho dinga lhagao galvon kinei ahin, chujongle eiho hi, lhagao theng in eichenkhum uva, ipengthah uva le, hiche chu isung uva cheng thei lou ding ahi. Cheng thei lou ding. Disturb bang abol thei chu. Lhagao gilou, thilha sanga ho chun, pastor pa jong chu, ipi ham, a disturb jou di chu. Disturb jou ti chu, ipi ham, nasatna ham, ipi ham khat jong thin bol mai thei chu, ahivanga, pastor pa sunga pa, lhagao gilou cheng thei lou di chu. Achen thei la pastor pa chu pengthah lou hi jeng ahi. Hijeh chun tua ga het thei ding chun, nasunga, mi nasunga, lhagao noptah, lhagao gilou, kaose noptah achen thei a le, alhagao hinkho boina lai ahi. Chule hiche hi hon thanopna chang a inei uva, entertain nabol, nabol a le, agam agam a, lhagao gilou, lhagao phalou, umna di helou jong hung lenglut di chu. Ajeh chu, mi khat chu, Jesu Christa khang laiya chu, lhagao in atom in din chu, alhagao chu anodoh uva le. Chomkhat jouva sunga imacha lhagao theng umlou jeh a chu, ahung thalutna chu, ajat sagi a khoh cheh ati chu. Hiche tobang chu hin tin le, hijeh chun thilha sanga hi kichat dinga kasei ahipoi, jabol dinga kasei ahipoi, amavang thilha sanga inei ho hi, eiho lah a umsah lou di joh ahi. Phatsah lou di joh ahi. Thanopsah lou ding joh ahi. Nabol khel a le thanom cheh cheh diu. Amaho thanom seh seh, chapang ho thanom di chu la, video vet diu chu, oi, horror film um e ti diu chu la. Chomkhat jou phat le, oh, khuti khati, oh, chulai chu playground kisoh thei, ti chu, iga sei nom u ahi. Okay, abana hin, mi pengthah ho chunga dihtah chu lhagao hin, lhagao gilou cheng thei lou di ahi. Abana hiche lhagao boh le kaose ho hi, ni nunung teng le Satan toh, damun meidil a tonsotna dinga kisep lut khom ding u ahi. Hiti tobang lhagao gilou, lhagao phalou, mi suboi ho, Pathen lenggam a chalna dinga suboi ho, hitobang ho hi, ni nunung le damun meidil a tonsotna dinga lelut hung hi diu ahi. Hichun vantil thu jong het ngai ahi. Christian te tahsan itiu ahin. Christian te tahsan tama tam hi tunia isei u hi topic khat ham ni ham thum ham khat bou ahi. Seiya tunia kichai chi chu hilou. Ahivanga ihet, isei nom u chu vantil thu kicheh tah a nahet lou uva ahile, vantil jong nanop nop a naman ding. Vantil hi Pathen in atil ho ahi chu. Onkhon atil ho hilou chu. Vana Pathen atil tol ho ti dam na, atil le ho ahi chu. Usher, Pathen usher, Pathen servant, lhacha, vana, leiya jong hi chu. Hichu chun mi ama ama natoh ding assign kibol ahi. Hia chu lhagao gilou ho vang chu vah le leu chu, imu lou thu ahi a. Umu ahi chu. Um vang uva chu eihon entertain kibol lou ahi chu. Kibol ngai lou ahi chu. Chusanga chu lhagao galvana itin diu, houbung sunga chota bang umsah lou ding ahi chu. Na entertain ni ni le tam cheh cheh ding ahi. Ahin lhagao gilou pa chu chom hiti le, Satan chilhah pa chu chom hiti le, tua Michael vantil, Gabriel vantil, Seraphim vantil, Cherub vantil kiti. Chonsetna neilou a umden ho chu nang tiltol ho hilou ahi chu. Pathen tiltol ho joh ahi. Hiche nai mo? Pathen in amanchah ho ahin, onkhon amanchah ding ho hilou ahi. Eihon imanchah ding ho hilou ahi. Ti chu, lai hin neokhat iga seinom in ahi. Akhuti lou a le tulai thuhil tam val intin. Nanop phat phat le vantil nakou lhah thei. Nanop phat phat le lhagao thu nakiphon thei. Nanop phat phat le Pathen jong naumsah thei. Nanop phat phat nabol thei pa chu danger val ahi. Ti chu eiho bol ding hilou ahi. Vantil chu asol ding pan kisol tante. Tua Bible a hung kimu chu la. Khatvei teng le sumkon toh bazar toh hung kitho ding vantil ho, vanlaijol a hung diu chu la. Jesu Christa hung phat le, leiset a thu atan diu chu la. Aban teng le ipi ipi um ding chu la. Leiset a jong, Michael vantil gal adou ding chu la. Hiche chu um ahi chu. Hiche chu hin tin. Atua chu Anangin, hiche Michael, Gabriel kiti ho jouse chu. Tua chu houin lhacha dan a, usher dan a, evangelist dan a, nangin hiche chu namanchah got na le. Pathen thu toh kitoh ding hinam ti chu question lentah um ahi e. Chuchu kaga tahlang nom ahi. Hichun vantil jong aum ahi, amavang Pathen aman ding ahi. Lhagao Theng jong um ahi, amavang Pathen Lhagao Theng ahi. Filling of the Holy Spirit kalval a adang eihon vantil, Lhagao Theng inop nop kibolsah theilou ahi. Bible jong um ahi, a Bible chu men Pathen thu ahin, chuchu adih poi tia disprove nabol thei a le vang thudang nakihol thei ahi. Hichan hinna umpoi, hichan imacha phachom poi, nati le, thil chom in tin. Hilai jeh in vangam kalut theina, hiche jeh in huhhingna um theina nati a le. Hiche kalval a adang nahol jong ngailou ahi. Ti ho chu, tunia hi, iga seinom u ahi. Ihet thei nai mo lamkai ho? Pana chu na. Any question? Question kan hong kin e. Achaina Baptist te ahi na, baicha khat bou chu. Sao sei thei, chom sei thei hi. Vantil thu expert chu kihilou ahi o. Seminar ilah uva, tunia thusei a kipan vang ahi, question hahna doh uva jong kahet dih lou maithei. Kahet lou uva jong la khoh poi. Pastor dang jong um ahi. Ahilou jongle, tua hilai a kona donbut theilou jongle, study thah bol mo hilou ahi. Any question? Bible thu, Lhagao Theng thu, vantil thu. Hiche hi kikoi khom hi, o, ipi dinga ham tile, Bible a iboi u. Pathen thu a iboi u, iboi uva chu thudang kihol beu. Abana chu Lhagao Theng thu a iboi u. Ipi dinga iboi u ham tile, Lhagao Theng inop nop a ibol. Abana chu vantil thu, ipi dinga vantil thu a iboi u ham tile, vantil jong inop nop a ibol. Hia chu cho thum hi kikoi momo hi. Adang tamtah mi ho hil di. Kihil di tam a tam chu. Ahivang cho thum hi ikoi momo hi. Doh thei um am? Dong o. Bible chang khat hin sim inge, 1 Corinthians chapter 13 verse 8. Ngailutna hi imati chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thusei doh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom hetna jong mangthah ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlouva lhagao thu iseidoh jiu ahi. Abulhing chamkim ahung tengle akimlou chengse hi kisubei ding ahi. Hiche Bible chang in asei dungjuiya chu, tua isei ho, pao chom, pao chom thona le lhagao thilpeh jat ham khat hi mang ding ahi ti chu. Ngailutna vang mang lou ding, hiche hi mang ding ahi. Itile mang ding ham, a time, amanna ding phat chu chamkim, when the perfect has come. Achamkim chu ahung phat le amang ding ahi ti. Hiche laiya achamkim ati hi neutral gender a kimang ahi. Hiche neutral gender ahi jeh a chu, hiche Bible, Genesis, sorry, Revelation chapter 20 verse 18, 19 a, hiche Pathen thu gaothu a kisei hi, aladoh umlou ding, akoidoh umlou ding tia akikhum kha pa hin completeness, a perfect pa chu ahi tia kila ahi. Hia chu First Corinthians chapter 13 verse 8, 9, 10 in asei chu, achamkim hung ding ahi. Hiche phat le chun, hiche lhagao thu seidoh le adang dang hi mang ding ahi. Avanga amang lou ding chu ngailut ahi. Ngailut chu vana jong um dan ding ahi. Hiche ho hi mang ding ahi. Iti le mang ding ham, aman ding phat chu, a perfect pa, achamkim pa phat. Hiche achamkim pa chu, ipi grammar kimang ham tile, neutral gender ahin, hiche neutral gender chu Bible ahin, hiche Bible chu akikhum kha ahi a, hiche hi ahi tia kila ahi. A question chu answer in, tina, nanop le nanop lou chu thil chu mai tan na. A question vang chu answer kha ding ahi. Adang um am, ahahkai ana nga chu. Katoh chu. Hijongle tu hin keima kahet dan, kamu dan, Bible a kona kasei ding ahi. Mihem hi kaose kihilou ahi na. Mihem akihin, amavang leiset a Lucifer le loi ho hung kijep lha a, phatna hi anungjui ho kaose thilha sanga dimset ahitai. Hiche ho hin mi sunga lut uva, gancha sunga lut uva, achenkhumpi jiu ahi na. Achenkhumpi theinau chu alhagao theng umlou ji ahi. Hia chu asunga cheng chu kaose ahi a chu, mihem nu, mihem pa jong chu kaose nu, kaose pa kiti ahi. Chuche chu eihon iminvo thu ahin. Amihem chu kaose ahipon, asunga pa joh chu kaose na, atum pa joh chu kaose ahi. Ale, chulai a sei ding chu kaose chu, hiche tobang mi chu apengthah thei dem, question na. Hiche tobang mi chu vangam alut thei dem ti ahi. Kei hetchan a vang chu hile, amihem chu Jesu hin, Jesu thisan hin soptheng lal aneilou ahi. Jesu thisan hin huhdoh lal aneilou ahi. Ahivanga chu kaose chu Satan chilhah ahi a chu, kaose dinga hi thisan vat khat jong avapoi iti sao ahi. Lucifer le loi ho dinga hi Jesu thisan vat khat jong valou hi chu. Ahivang mihem a dinga va ahi. Hia chu hiche cross a ngaidam ichan nau thisan hung long pa khun amihem pa dinga long ahin. Asunga atum pa kao a dia long ahipoi. Chuphat le chun hiche pa chun pengthahna anei phat le asunga chun Lhagao Theng cheng intin. Ahi chun nasung uva hi, nangho hi Pathen intheng nahiu nahet lou ham ti chu la na Bible in. Pathen chenna intheng nahiu hi, Lhagao Theng chenna nahiuve ati chu. Hia chu mihem khat chu apengthah le Lhagao Theng in mahol anam chu la na, hia sei tau chu la. Indwelling, achenkhumpi a, Christa tipuma baptize abol a, hatdoh nikho gei a dinga mahol abol, ahi, anam ahi jeh chu, Lhagao Theng cheng hi chu. Hichu Lhagao Theng achen ngei ngei a le, Lhagao phalou pa chu pot ding ahi na. Apot phat le, alhagao vang chu vangam lut lou ding ahi. Lhagao kati, lhagao kati chu kaose chu. Ahi kaose chu vangam lut lou ding, ajeh chu ama chu potdoh ding ta chu. Potdoh ding, vohcha sunga lut ding ham, ahilou le, pengthah lou khat sunga lut ding ham ta chu, dale le ding ta chu. Ahivang amihem nu, amihem pa vang, vangam lut ding ahi. Ajeh chu Christa chu michonse ho huhdoh ding ahi. Leiya Jesu len lai jong chu, Gennesaret dil len panga jong chu mi khat pa chu, kiat chan chan a thi khao a ana kihepi pi um chu la na. Na min ipi ham chu le legend ati chu. Legend chu, sang gup ha, ijam khat sei ni chu. Sang sang sei ni chu. Ipi ham, company khat iti le, sepai ijam khat seina, na, battalion khat iti le, hijam khat seina, legend akiti teng le chun, a battalion sanga tam, tina hi chu. Hia chu, asunga lhagao gilou um pa chu, tam val intin, keima Janel, ahilou le legend kahi ti chu. Hiche chu hin dei vanga, Jesun chu chu anodoh pi a, hiche vohcha sunga lut uva na. Alhagao a kaose chu, Jesun vangam alut sah hilou pi chu. Amipa joh chu suhtheng ahi na. Hia chu kei mudan a vang chu mihem huhdohna Jesu hin akaose ho le, akigot chep ho le, achonse ho ding tahtah chu Jesu hung thi ahi jeh chun Jesu a huhhing chang ding ahi. Ama vang akao vang aminu toh chun vangam lut tha lou ding na. Akao chu kidalha ding. Pha nai mo. Ahivang eiho lah chu stigmata mai chu, kaose te hi, ti tabang na. Hiche chu eiho hi, chu hi chihthei ngai. Eiho level in jong phalou lai. Hiche seh seh chu nati am, numei khat ahung jin a, lha gup jou a jong ahung gai lou a le, asei te ki. Iti ni a mu, a thep de du nim kiti chu nam na chu. Kati chu thusei ji helou te, na. Hilou mo. Alunggel jaotah gel lou te kihi chu. Koiham khat chun chanu sese nei a jongle chapa gap tao kiti chu. Aumdan chu kati na. Ahivang chu chu amani nupa sukhel ham sukhel um kihelou chu la. Koiham khat cha nei gei thim a jongle adongmanu, a ex nu pap apoi kiti dap ve chu na. Lom. A ex pa pap apoi ho ka, kei vang ka oimo he, khuti di ma khom e. Chipa suhlhaset dan kidang he chu. Vangphai ve ta kiti chu nam nam chu. Kati dan chu akaose thu sese loun, a social issue mong mong i lungput dan u hi naisai lou ahi na. Naisai lou chu. Mi khat chanu chapa neilouva kap kap ma kijan lakh 10 lang sumang ta, thi lung lung a kap kap chu koiham khat hung a le, nai jong tu chana nei ti deh du ka. Iti nei ham, cha neilou jong hi, Pathen min cha nei ding a sem hi, ati le kichai. Aumdan chu kati na. Vang chun tehpi khat le ni chun ka he, i mounu jong tu chana oi phat det dun in ka he. Chapa kidei a, tupa kidei a, tia sei sei kom na. Amounu koma kati. Amounu bu hon peh na, common room a tou a, ka he, tupa ngi ti kei nei ham, tia. Mi tupa ka dam le le ti ho tabang na. Athil nga chu kati. Akaose thu sese lou chu, hoi social issue tamtah hi, i level u nem val in. Kaose te jong chu kiti thei nante, ajeh chu, tahsa tah chu amahon chu kaose in ana bop phat um den na. Tun eiho bang hi kaose in itam ahi chu. Kaose in itam a, mei amna leng te, amna khu le khu kikah leng na. Pu Kipgen te jong chu, Kipgen kaobel pu kiti chu. Ahivanga chu tuan Pu Kipgen te la kive hen lang le kaose aum e kati poi, na aum poi kati poi. Gel tobang lou mai thei chu. Inkote ho ma la jong kao tam, Paite ho lang tam, eiho pao tho lang pa kao tam. Kao chu mi chai nei a na kao, acha chu kao su che che hi chu. Tam che che dia tua lhom che che chu. Ipi dinga lhom che che ham tia, apengthah tam che che phat na chu, Lhagao Theng chenna in atam phat na chu, Lhagao boh mun anei lou jeh a chu. Vohsa sung ham, bong sung ham, mi pengthah lou ho lah a che jeh a chu. Lhagao phalou kao chu ilah uva lhom che che. Alhom che che pa chu kou lut lut pou te ti hi chu aumdan na. Anai mo. As tu vang lunglhai sel e. Adang um am. Langa hi, hiche vang hi hah tete ding hin. Hah di chu tah tah. Kem, mi achal pang ka vel ke ta chu. Hah poi na. Kei hetchan a chu vantil hi athi thei lou ahi. Tun thuhil jong hi kibang lou ahin. Akisei teng le nei oimo kit diu in pastor lou nati diu ahin. Ahi chong chu isei sei a le. Mihem hi ihetna lhasam behseh in. Imu kham kham chu ituhchah loi um a na. Imu lou sese, i study lou sese chu kidon lou khat mai chu. Jesu Christa khang laiya mi khat chu asuhdam a chu chila suhdam hilou na. Hiche chila suhdam pa chun houbung phut le, houbung min chu chil jao tete mai thei chu aumdan chu na. Chil houbung ti hon. Khat chu suhdam a chu bonlhoh aumdan na, bonlhoh houbung. Alou jong le Lazarus asuhdam a chu lhan na kun chu na, lhan houbung kiti mai thei chu na. Hiche tabang ahi a chu Bible sim ho le pastor ho jong hin, mihem akihi jeh in, akimu, saipi tham te bang ahi na. Abil ahi, akeng ahi, akhuti, aneo, alen e ti te tabang ahi, ipom dan jong ana che thei ahi. Hiche kah chu nei hetthem lou uva le, iti dan a na thusei u kibang lou ham nei ti diu ahi. Ahivangin, hiche lai chun thu kisei akitahsan jong, alhompi chom chom, hia chu Baptist te tahsan um a, Evangelical tahsan a, Pres tahsan hung um lona, chu chu hung hi ahi. Imu dan u, ihetnau lhasam val in, neocha cha kimu ahi ahi na, imu kham kham a kivaipo ahi. Abang chun ahile, mihem hi, athi phat le, damun meidil a, khatvei kigo uva ma le, damun a tonsot na umlou ding ti chu. Eihon isei u chu le, tonsot na, atonsot na, kal a hahgil na mun a um le ti chu. Hilai chu atonsot na um le ti chu. Ahivang kimkhat khun, tonsot na umpoi ti chu. Damun hi tonsot na umpoi. Mi pengthah lou ho chu punishment vang lut diu ahi. Khatvei ipi ham, sugenthei a um uva, akihal go ma le, bei di, annihilation. Bei di tai ti chu. Mihem hinkho, mihem lhagao chu kigo vam ding um talou ding ahi ti chu. Hiche pom jong chu um ahi o. Eiho vang chun ahile, thi lou ding ahi kiti chu. Tonsot na na. Hiche tabang hi banga chu, vantil jong chu, kei mu chan a vang, kei het chan a vang chu, thi thei lou ding ahi. Ajeh chu, amaho hi tonsot na, Satan jong thi thei lou ding ahi. Thi thei lou le thi ti jong le chun, thi jong chu seidan chom chom chu la. Athi te, tuni volleyball beng amaho athi tauve kiti khu la na. Avang thi lou pi chu na. Hiche paonam lhasei chu khat um intin. Amavang, um talou ti pa vang chu vantil ho a um ponte. Ajeh chu achung uva hi gotna kipe ding ahi. A Bible a chu umchan hijongle, tubangin kei hin mi 100 katha ahile, kachunga hi gotna kipe ding chu. Mi 100 that leng kachunga itobang gotna kipe le, mi alungdam de. Thudih apot de. Mi khat, mi 100 kakap lih na. Kei chunga hin itobang dan kitang henlang hile, thudih apot de. Ei kithat le, thudih apot de. Apot dem? Ipi phat le apot de? Ha? Engbol ding e. Avun lip ma chi malcha so ding na. Kai lele ding. Chong chu lung na chim u chu. Ahivanga chong chu lhinglou ahi na. Kei chu mi 100 kakap lih ahile, kei hi 100 vei kathi ngai. Hilou ham? Hilou ham o? 100 vei kathi ti chu, onkho chu, onkho long khat le mi 100 long chu kite lou chu. Hiche tobanga chu Lucifer in mi billion, billion, billion hijat alhep lhah a. Kaose namse le vantil gilou tamtah in hijat lom lom eipuichat vei uva, achung uva thupi kitan ding hi, khatvei akigo a thi maimai ding hilou ding chu. Hethei uva. Lou ham o? Asaja ti dan chu kati na. Hiche chu asaja chu mihem khat sanga, vannoi leiset pumpi sanga mihem khat mantam ahi. Mihem khat hibanga mantam hijat lom lom apuichat vei pa chunga thu kitan ding chu atonsot hi ding ahi. Hiche chu kei mudan ahi na. Hitobang ahi jeh chun vantil thi thei ham ti vang chu lekha hung kajih in kei mudan le kei hetchan in vantil kithat thei ponte, kithat nangin namo tha tha thei poi. Ahin sports tobanga kati na. Sports tobanga ipi ham khat ikibol a, ama apo tai, ama na jou poi ti vang chu thil chom hintin, ama vang avantil chu damun meidil a tonsotna thu kitan ding ahi e. Hichu nuten ani ngai uvo. Naho ngai dinga min adoh ahi. Hiche tobang chu tulai um maithei na, vantil akithat tai, khuti tai, khati tai ti. Adang um am o? Oh. Amnan hi ima ngah lou uva le kei hi kaboi kai e. Ading doh e, nasa cheh cheh. Ha. Rapture phat le hin mi pengthah ho toltou a um ding tai. Adalhah hi mi pengthah lou sese ding tai. Rapture jou phat le khun thohhahsa khang kipan ding ahi. Jacob lunghemna iti pau khu. Chule Daniel hapta a 70na pa khu na. Rapture jou. Rapture chu iti um ding ham kihelou ahi. Rapture umna ding a sign kipelou, melchihna kipelou ahi. Second coming vang melchihna um ahi. Oh. Iam gamkhat le gamkhat hung kidou ding ti pa khu. Ahivang rapture chu iti hung ding kihelou. Kuni a ihet nam eiho jong hi rapture a ijao maithei u chu. Kuni a ihet mun la pat na kum lakh khat jou a rapture hung thei chu. Hia chu rapture jou phat, rapture phat le mithengte kitoltou ding, mi pengthah sese, mi pengthah lou sese kidalha ding. Hiche jou phat le chun eiho hetthei ding chu achom lama sei ding. Thohhahsa khang kipan ding, Jacob lunghemna, Armageddon gal kipan ding na. Hiche lai khu um ding, chua chu Antichrist vaihom ding. Tua hi Satan hi amel kimu lou chu. Rapture jou phat le Satan hi amel hung um ding chu. Mihem tobanga na, mihon jong, oh, hichepa hi Messiah ahi ti diu, hiche chu Antichrist kiti chu. Hichepa chu hung um ding, hiche phat le chun, Revelation chapter 7 le Revelation chapter 14 nasim phat le, Pathen in, Pathen thun, John in aseina khu, vannoi kolning li a, lenggam thupha lhangsap dinga, mi Israel phungkhat a kona, ijat jat ti, 122,000 ti tam. Hihin, abona 144,000, mohol kinam kanei e ti chu. Pathen in na. Amaho khu Israel nam a kona hi Pathen in achom beh a, lenggam thupha lhangsap dinga, thohhahsa khang a dinga, mi 144,000 akoi ahi. Chuchu hoiche ham ti neidong le chun tua ihet lou ahi na. Pathen program gaothun, Revelation a imu ahi. Hia chu mi pengthah jouse apot vanga chu, mi pengthah lou jouse umna lah chu Israel mite lah a kona 144,000 chu Pathen in agon ahi. Numei a kisuboh lou, imacha kisuboh lou, mohol kinam, lhagao a mohol kinam diu. Amaho chun lenggam thupha asep diu. Vannoi kolning li a lenggam thupha asei chai phat le bou second coming hung ding ahi. Tua eihon chu khu rapture a ilah uva, ilah khel u ahi. Ahile chuchu thohhahsa khang chu kum 7 ahin. Akichai phat le chun, hiche sunga chu aloldoh a thi jong um ding chu. Hichu Antichrist um, number 666 kihom ding ahi na. Hia chu akilah lou ho chu alol kidoh a kitan jong um ding, athi jong um ding, hia chu chi chi ding. Ahile rapture a chu la houbung mite chung langa um ta, leiset a la gal um. Ahile chulai a chu atahsan ho la lol adoh uva thi u, ti ha chu um le. Second coming hung tai ti taute, kum 7 jouvin. Second coming a hi, leiset a hi, mi ana um nalai ding chu. Leiset kikhel lou lai ding ahi. Mi ana um ding, hiche ana um ho lah a chu, alol doh a kithat ho chu thil chom hita. Tahsan a thi ho chu chom hita. Ahivanga Pathen tahsan, Jesu Christa tahsan, 144,000, Pathen thu asei ho, ana ngai, ana tahsan ho chu, second coming phat le hin, ana hing um ding chu. Chuphat le, mi hon avet uva, avet uva, amu diu ahi kiti chu. Hilou na. Second coming phat le na. Israel te ho jong chun, o, ama khu, eiho sutpa, asunpa, kikap diu, kisih diu ahi ti chu. Hia chu, second coming a hi leiset a mi tamtah ana um ding ahi. Ahivang mi pengthah ho chu chung langa um ding. Houbung a mi pengthah ho chung, houbung mi chung langa um ding. Ahivang noiya chu, lenggam thupha tahsan a tahsan ho chu, ahing nalai jong phabep ana um ding ahi. Chuphat le Jesu Christan leiset a vaihom a, Satan chu kokhuh a kikoi ding. Hiche phat le chun, atahsan, alol doh man lou, doh lou, ahivanga ana hing doh, mi tahsan ho jouse chu Jesu toh umkhom diu ahi. Hiche ho chu mihing ahiuvin, ahing ho chu kichengto diu ahi. Akichengto phat uleh, houbung ho chu la avel a kicheng talou diu ahin, avo kikhel ahitan. Athi ho chu la athoudoh lou ahin, ahung thoudoh uva jongleh, avo kikhel kicheng talou diu. Ahivanga tahsa tah a ana hing nalai ho chu, mi ijat ham khat hing ho chun, kicheng uva cha anei, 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 anei diu. Hiche acha ho chu, kum 1000 sunga chu, mi tua jong ama phathei ta chu. Hilou ham mo? Tua leiset hi kum 2000, sorry, kum 6000 tabang hi chu na. Noah twisanglet na jam khat ni suhmang nam nan chu. Ahut ahut na leiset na thi na mai chu. Hiche chu tua jong hi hijat kiman tin. Ahile hiche phat jong kum 1000 sunga chu mihem hi billion 3, 4, 5 billion tabang ana um ding ta chu. Hiti ho jouse chu ahivang Satan umlou jeh a chu nom asah sah diu ahi. Mihem jong chu kum 1000 chang hing diu ahi. Ahivanga chu, hiche ho jouse chu, kum 1000 akichai a Satan ahin lhadoh uva le, la Gog le Magog gal kiti, Gog le Magog kiti hi Russia mite ho le, alenggam le amite ho. Hilai a Israel gam a hi kidouna hung kit. Armageddon gal hi achom ahin, Gog le Magog hi achom ahin. Gog chu ruler, Magog chu amite tabang hung hi ding ahi. Hiche lai gal aum phat le chun, Satan hung doh jeh a chu, kum sang lenggam a mi billion 5 le 6 ana um ho ti taute. Hichat chu ahi hilou hepouve. Thusei nopna dinga sei u hi. Billion 5 le 6 ana um ho chun, Satan hung doh phat na chu avet, oi, ati uva le, anungjui tamtah um ding ahi. Ipi dinga jui thei diu ham? Ijeh inem itile, amaho chu mi pengthah ngen chang kikhom hilou ham nati ding ahi. Apengthah, a first a, second coming a, ana um ho chu mi pengthah ahiuvin, anu jong apa jong mi pengthah ahi, ahivang cha nei ho chu mi pengthah lou ahi. Tua pastor ho jong kabon uva mi pengthah kahiu, kachate pengthah lou ahi. Amaho a Satan umlou jeh a chu alhep lou thu ahi. Ahivang chu chonse sasa hung peng soh kei diu ahi. Ahivang lhem umlou ding ahi. Hijeh chun mi pengthah dan a um ding ahi. Hijeh chun kum 1000 jou a chu Gog le Magog, kum 1000 jou a chu Satan ahung kilhadoh phat na chu Satan in mi pengthah lou ijat ham khat jong chu amanchah ding ahi. Ahitheina chu Jesu Christa lei a ana um in kum 10, kum ijat ana um ta, kum 33 ti taute. Ana um ahin, hiche sunga Jesu um vanga pengthah lou dimset ahi. Chujongle kum sang lenggam a chu Jesu um vanga pengthah lou dimset ding ahi. Ahivanga pengthah jong um tho ding ahi. Hijeh chun apengthah lou ho chun Satan hung doh phat le ajuina diu chan sanga hiche toh chun Satan, hiche chu Satan in amanchah kit na gal abol ding. Hiche pa chu amipa chu hi ding ahi na. Hiche nai mu tua chu. Lai hina chu na thudong chu. Hiche chu hin, chulai chu Gog le Magog gal kitin chu gal nukhah pen ahin. Hiche a chu Satan le anungjui jouse chu kihen tang, kiman tuma kihen tanga damun meidil a tonsot a um ding ahi. Abang le Satan kihenna ding chu amin chu Abyss kiti ahin. Chule tua vantil ho kihenna amin hi Tartarus kiti ahin. Chule tua mihem ho umna thikhul khul hi ipi kisei, ipi ham tile mi pengthah ho umna hi Paradise kiti ahin. Chutah le mi pengthah lou ho umna hi damun, hell kiti ahi. Mihaopa le Lazar um sala na. Mihaopa langkhat a um a, Lazar le Abraham mun khat a um kho la na. Ani ni a, agoma khu thikhul khul ahin. Mihaopa le, mihaopa umna khu damun ahin. Lazar le Abraham umna khu Paradise ahi. Ahivang thokit ni phat le hilai hung thoudoh diu. Hijeh chun mihem, mi ivui phat u le, eiho i confuse u chu. Tunia pa koma choldo che tai. Pastor pan ahin jui na. Tuni pa koma choldo ahitai. Thokit ni le hung thoudoh tiu. Confuse chi lou na. Ai, pa koma sol ta tan. Hung kit ding ana sei ham ti chu. Pastor jong kagel thei. Pa kom iti pau khu paradise kisei na ho. Paradise, Jesu Christa cross a ama chu mi khat pa chun, Jesu nagam nalhun phat le neihen ding le khat pan tunia kagam loupi am ni chu, chu gam loupi ti khu paradise ho. Hichu khu van Jerusalem khu hilou lai. Van Jerusalem hilou lai. Mithi ho, lhagao a sohcha thi ho, athi phat u le, aumna mun u ahi. Ahivang chu van Jerusalem hilou lai hi. Rapture ni teng le paradise a kona hung thoudoh diu ahi. Na, lhan a kona hung thoudoh ding iti ho khu, chu khu hin. Hia chu vantil gilou ho umna hi Tartarus ahin, chutah le, hiche Lucifer a kihenna ding hi Abyss ahin, chutah le, mi pengthah ho umna hi Paradise ahin, mi pengthah lou ho umna hi Hell ahin, Hell fire hilou lai hi. Pha mai mai na mo. Okay. I vet dan khu kadoh lou tamtah kasei tai. Langa pa ngai tau te na. Ha, kai ama jong. Tulai boina ho jong kicha lou a nadoh thei u hen na. Ahi chu aning aning a nadoh le le uva, a issue mong mong dong lou a na um sang uva chu. Okay, tua lhagao thilpeh ati ho, Bible a isei u chu ahile, amang ding, thil kidang bol. Jesu Christa ahile solchah ho khang a chu Bible kijih chai lou lai ahin. Athusei alasah ho, kipana thupha hiti mong ahi ti testify bolna ding le, a evidence le proof na ding a chu, Pathen in thil kidang jong hi ana bolsah jiu ahi. Hiche chu hin, ahivanga chu, ana ve ve lou chun, Peter ho, Paul ho jong chun, arumal uva jong mi aita kho bol dam u chu. Chule Peter le Paul ho jong chu, ache le uva jong le, ali u na, Peter ali a jong mi dam ahi ho. Hiche chu ana um ahi. Ahivang ahung che, ahung che uva le achaina hi, a Paul in jong Timothy sudam jou talou chu. Hiche sang chun, noi sung damna dingin lengpi tui themkhat adon ti chu aum dan chu na. Hiche chu na vetsah chu pen le. New Testament phatechan complete ahung hi toh lhon a hi, hiche gift ho jong hi, a purpose chu le kipana thupha suhchahna ding ahi na. Hiche chu hin, hiche ho jong hi mang diu, mang diu a, cease ahitai tia kila ahi. Ahivang hiche chu ahivanga, tua mi suhdam iti a gift mong mong iti pa khu khat ahin. Ahivang Pathen lungsetna jal a itao a dam thei um ahi na. Nute hon jong chate tamtah nataopi uva dam ahi. Pastor ho jong home visit kahung uva kataopi tamtah dam ahi na. Keiho jong, ipi ham mun khat mun ni a jong, gamlang ahi ta itaopi a dam jong ma chu. Pathen loupina video kila lou thu chu um dan na. Ahilou jongle, hoilam khat na iche a, adam lou tahtah itaopi a, adam jong ma chu. Eitaopi ji jong hi maithei, amaho tao ji jong hi maithei. Hia chu Pathen in taona asang e. Tulai a chu thil kidang jong um thei hi. Tulai a chu tao jong kitao dam thei hi. Thilha jong kinodoh thei ding hi. Hiche jouse hi an ngol a Pathen henga taona jal a um thei ding hi. Amavang mi khat in gift kanei e, ati mong mong a le. Chuchu a gift ahi phat le chun, ajeh a sei chu, jukham bilbu jong chun track ajui thei ding chu gift ahi le. Talent ahi le kati na. Hia chu hiche pa khu hilouvin. Tua chu Pathen koma itaona jal a nathum chan u kipe ding ahi ati jeh chun adam lou jong itao le dam thei. Chule sum le pai hahsa jong itao a le sum le pai kininglhing thei. Neh le chah lhasam kibol thei. Amavang a gift mong mong a ilah ding a le chun hospital um ngai lou ahi. Aum dan na. Mi suhdamna gift mong mong a ilah diu a le chun hospital ngai lou, gift nei sese chun dam in, dam in ati le. Chuti ti ti jeng ding chu. Lhanmol a hung che a ban tho doh doh jeng thei chu aum dan na. Athil um dan chu kati hi. Hia chu chulai chu kei mudan in hetkhel thei hi na. Ihetkhel louna diu chun a purpose a gift miracle ana bol ho le adang dang ana ajeh pen tah chu kipana thupha kisei pa chu non-Christian ho dang dang hon phatecha Pathen a kon mong hiti het thei ni evidence ding le ipi ham, testify bolna dinga um ahin, hiche chu ol ol in amang in amang chai tai. Amavang tulai a chu tao jong kitao dam thei hi, hiche pa hi taona jal ahi na. Hatao a tao jal. Ahi chu tao dam hi a le chun, New Lamlen ka um lai kan komba pa chu, Pu Angamto Thang hung dam lou chu. BP stroke anei chu, in kou in kachin da ul chim na chu a, alu chunga kakhut kangap ma, kataopi a le. Katao sung sia sia jong lip lha jeng ahi chu. Aum dan chu kati na. Ahivanga chu mun danga kache kit na le, Covid lai a chu mi khat kataopi in thil kataopi amen kati le thi kitoh chu. Ta chu. Kakiphalam na. Ale, cha chu an seu chu. Haipi te chu, Haipi he dikan pan. Covid lai ta doctor khat toh isol chu, cha an sei in tin. Pastor pa athi kon ahi a, kasol na hi bou ve. Taona khat beh a, athi ding chu kalungmon diuva kahin sol ahi bou na, adamna ding jong ahipoi, atiuva. Pon khat jong in thot u chu. Ama chu cancer na, athi ding mong mong a um. Ahivanga chu, taona khat beh a chu, insung miten, kivailhah le ati. Hia chu, hiche pa chu, seilouva, kei le doctor pu chu, kache uvin, taona kaman, atah beh beh a chu, Amen kati uva hai hai in tin hai mang kei. Doctor pan, mithi kamu, doctor pan mithi mu mu jeng u chu na. Mithi kamu lah lah nomsa pen hinte ti chu. Ahai dan chu na. Kisat jong lou, macham lou, amit kang le ti um lou nop tai. Kasei nom chu ipi ham tile, gift kanei ahile cancer pa chu dam ding chu na. Hilou. Miracle chu bol thei kihi ahile na, cancer na hijongle dam ding chu. Ahivanga Pathen lung kahol a, Pakai hiche nang lung ahile, dam in damsah in kati ahile, BP stroke pa chu dam a, khat pa chu dam lou ahi na. Tua eiho jong hi itaopi u a dam tamtah um a, dam lou tamtah um ahi. Hichu hi eiho bol theina hitapon, Pathen hi itaonau asan asan lou a kingam ahi e. Na, khat chu ipi tai. Israel na. Tua Israel, eiho gam a Israel kahe tia, khulanga che ho khu, kum sang lenggam a qualified diu hinam, ti hi chu. Eligible diu hinam, ticket chu kisuh diu hinam, ti pa ahi na. Kum sang lenggam a hi Israel te kinepna chu kum sang lenggam hijongle, kum sang lenggam a hi Israel te seh seh umlou ding ahi. Vannoi a na. Vannoi a, second coming a, ahing nalai ho chu Israel seh seh ahin hilou ding ahi. Gentile mi jong um ding ahi na. Chua chu Gentile jong um ding, Israel jong um ding ahi. Anam a chu na. Chua chu chitin nampin ahung kiti lona khu. Hichu khu ahin. Tun houbung jong vele chun, houbung a hi Peter, Paul kiti ho hi Juda mi chu la na. Abana chu Cornelius kiti pa chu Gentile mi kit chu. Houbung a jong hi, Juda mi, Greek mi, Gentile mi um a, ahivanga Juda mi, Greek mi umlou a, abon uva khat ihi uve ati ahi na. Kum sang lenggam phat jongle chun, hitabanga chu Juda mi, Greek mi hilou a, Pathen tahsan ho umkhomna hiding ahi. Vangam ilhun phat u jongle, khum jouse a chu Juda, Israel phung 12 min kijih ding ahi. Kot jouse a chu phung 12 min kijih ding ahin, khum a chu solchah ho min kijih ding ahi, no? Chun ave solchah ho jong jao ding chu. Vangam a chu na, aum ding a. Kot a chu le Israel te min um tai. Asunga vale ho chu namtin vaipi ati chu. Namtin vaipi ti hi chidang namdang ho kiseina ahi na. Hia chu Pathen in mi detkhat anei pon. Hia chu houbung a jong Juda mi, Greek mi um. Kum sang lenggam a jong chuti ding, vangam a jong chuti ding ahi. Eihon isei phat le, nangho, Manasseh chilhah nahi lou le hung lut thei ponte ti pau khu dihlou jo ding ahi na. Chule eiho, nangho UPC ho vangam lut pouvin te, nangho Seven Day ho vangam lut pouvin te, ti ho bang khu seilou ding ahi na. Nang KBC nahi vanga chu nalut lou mai thei chu. Alutna ding chu, Jesu Christa kelngoi nou thisan a sop theng ho bou ahi na. UPC te jong Jesu Christa tahsan a lut ding chu la. Amahon a doctrine a kivaihom a kibang poi ti thu ahi na. Seven Day ho jong chuti, Catholic jong chuti, Baptist jong chuti, eiho jong chu akivaihomna nadei a Pathen sanga KBC nangailut mai thei chu. Angai ngailu jongle chun, hinna nanei lou le nalut lou ding. Hia chu vangam lutna ding pa Pathen detkhat anei poi ti ahi na. Apha tho e, adang um am o. Ama hi, lamkai pu a hi, a issue toh kitoh le kilom tai. Hiche hi ti ahi e. Vantil in Jesu Christa pen a pat van akaltou. Chule ahung kit geiya, asasah diu ahi. Asahsah hilou, asasah. Ajen diu tina. Na, alou le, Jesu chungchang a hi boi diu ahi, tina hi chu na. Asasah pa joh ahin. La sahsah pa chu hilou. La chu hilou na. Sasah joh ahi, o. Ale. Pathen eihoulimpi ti hi seimo hilou na. Seimo hilou. Ajeh chu Bible isim phat le, Bible chang tamtah isim vang khat ham khat khun na. Ipi ham, chu khu Lhagao Theng natoh kiti chu. Chu khu conviction eipeh a, chujongle hetkhen theina eipeh chu. Chuchu Pathen in hiche Bible chang a eihoulimpi ti chu seimo ahipoi na. Hiche la chun eihoulimpi ti khu seimo ahipoi. Ahivang tua ama nasei chu, chuchu hilouvin. Pathen in hiche chu asei in, kei in hetsah in. Nampi khu ti le he ti hi aume, ati chu um ahin. Ahivang hichea hetthei ding khat chu, abul langa sei bang uva chu, akisei chu dih hinam, ti ahi o. Thingphung chu aga kihe ding ahi, ti banga chu, chu het ngai ahi. Chuchun abang le phat ala ahi. Thu hephalou a ta chu ahin sei phat le chun, anam ngailu te, gamdel te hiuva chu, agam thu mong mong kisei le mi jouse kimoh thanop lou ahi. Ahivanga het ding khat chu, tubangin talks dung le video dunga jong kasei jingin, lamkai khat le ni toh kakimu jong kasei in, hin kasei chu 2010 ham 11 ham a, Lamka a maicham isem uve. Hichea kisei chu hile, kum 4 jou le Zalen gam namu diu ahi akiti. Kum 4 ache tan, kum 10 ache tai, akimu poi. Aumdan chu na, chuchu jou ahi. Hilou ong. Ajeh chu Pathen a kona thu pot chu natong lou a kile lou ding ahi. Amahon time jong afix u ahi na. Time fix lou chu khoh lou bou chu, khatvei le namu diu ahi tile chun. Khatvei le chun kimu mai thei chu na. Tuchan a hi hing nalai ding chu. Khatvei ti a kum jong asei lou. Tua chu min kum 4 jou le ani ti e tiu chu. Ale tua chu kimu lou hi chu la na. Chuchu le ajou hita chu. Abana chu ipi um am tile, ihung kit uva, Moreh a pat a bus a hung tou loi, Jesu toh hung tou khom loi um kit tau chu na. Moreh lang ho ni u chu bui. Athil umdan chu kati. Ale ipi ipi um intin, Jesu toh nahung kihou, nahung kihou, melse na. Jesu toh kihou thei kium ta. Jesu toh bus a tou khom thei kium ta. Jesu toh kimelmu thei kium ta na. Ahivang Bible chun, koiman Pa mu khapoi ti chu la na, hilou. Pa oma beh, chapa tailou na. Pa mu kham lou chu. Ale cha chu hung ta chu, ale amu kha tai ti tau te. Ale cha thu kisei chu ipi ham ti ahile, hiti ding ahi, khati ding ahi, Kuki te, khuti ding, hung kiti kit ta chu. Ale Kuki te ho hi, thusim hung kisuhna, AD 70 a Israel a pat a hung jamdoh uva, Great Wall of China in sah uva, abana chu hung kit uva, Manipur hung lhun u ahi. Ti chu. Abanga chu Meitei history, Puyas kiti ho chu, AD 100 dunga Kuki te Manipur um ta chu. Ahivang eihon thusim in thah sei uva chu, AD 70 a hi Israel a i um nalai u chu. Manipur i lhun lou lai u chu. Meitei te thusim a chu AD 100 a Manipur a i um ta chu. Meitei te thusim seh lou, Greek te thusim le adang dang ijat ham khat a kona chu Manipur a Kuki te um tai kiti hi chu. Eihon hung sei u chu. Ahivang chu AD 70 a Israel in dalhah uva, i hung uva, Great Wall of China in sah pau ahi ti chu. A Great Wall of China chu BC a kisa ahi chu. Hello? Great Wall of China hi BC a ni kisa chu. AD langa chu lamkai khat an asem hoi modification chom chom um na chu. Ahivanga chu BC a phatah a ni kisa ahi. Ahi chu chu le chun a history toh kitoh lou chu. History toh kitoh lou. Hijeh chun Greek te chun God cannot change history ti chu. History adih dan dan chu Greek te chun Pathen in jong thusim hi anung khel ji poi atiu hi chu. Ahivanga chu eiho thusim, lekhabu ijih masat uva, AD 30 a Manipur a i um tau. Meitei te thusim a AD 100 dunga Manipur a um tau. Thusim dang dang a AD 100 a Manipur a ki um ta. Thu in thah pat uva, AD 70 a Israel a in uva, hiche in galkai uva, China gam iche uva, hung kile kit uva, langa hung lhun. Keiho tabang chu hichu, nam na chu. Lekhabu dang jouse toh kitoh lou, history toh kitoh lou, imacha toh kitoh lou. Achai chaina hichong chu man mo su. Amna chu kati na. Ale tua thuhil jat chom chom kit na, Pathen in hiti ahi, khuti ahi, tia isei kit tau chu. Hiti ho jouse chu ivet na le chun, tua isei ho jong hi ani gel leu chun, Pathen thu toh kitoh ham, kitoh lou ham ti hi hoitah a ngaito ngai hi chu. Tua isei ho le iphon ho, Pathen hiti nasei e, akhuti nasei e kitia ajing le um ji lou na, athai le um ji lou. Ti ho chu kei kaboina hi chu. Kaboina kiti le Modi hung jeh a Pathen in thusei a, angah thei ho chu kei kaboi hi chu. Amna chu kati hi na. Hilou. Modi hung jeh a chu Pathen in athusei khu chu asei lou hi chu. Ahilou le hoilam khat a mi khat, evangelist khat aboi jeh a chu, nilhah a Pathen Gabriel chu hung thei talou chu. Umna chu kati na. Hiche tabang ahi a chu, hiche hi, inam sunga bol lou ding chu. Abol ho ana bol lou diu ahi. Mipin jong chu hi Pathen a kon ahipoi ti ihet u ngai chu. Thil kidang chu mi jousen abol thei chu. Satan in jong abol thei ahi na, thil kidang chu. Thil kidang bol man a. Tubangin Moreh a hin bol ding hi hijongle Satanic Church khat hung bol leng tamtah na hung ngai thei chu. Gamgi lamkai hung mai thei chu. Ahilou jongle laidong a juju na khat bol leng mi tamtah hung ding chu. Ahilou le club hall khat kibol hen lang, numei pasal akeng keng a lamna khat bol leng, kibol hen lang leng hung ding chu. Leiset a chu thil kibol bolna chu min adel tho ahi. Amavang adih pa, achah pa, apha pa joh chu lhen ngai ahi na. Tua lamkai pu nadoh chu, tulai a Pathen in eihetsah e, Pathen hiti nasei ti ho ichan geiya tah ham ta. A history eiho khang jeng a jong jou ngan chang chu la. Umdan chu na, khatvei la chu mi khat in, chu hi insult a kasei jong hipon. Muivah hung chu la na ningkum a chu. Ukhrul a hung a, Isuzu a tousah uva, chela uva, apa, jui a sap uva pi bol. Mi khat in, mi nam lamkai o, mi hiti bou me, min hitabang a, aja bol ati chu. Kin kasei chu eiho kijabona sang jo. 2010-11 laiya songpi a ikipuh u chu nasa val. Car a kipuh sanga kiput chu nasa hilou ham na chu kati na. Koima demna kasei lou pi chu a. Kasei pa hi ipi ham tile, hitobanga impress ahi vang chun na. Chubang lom lom hi mi jouse jong ithanop uva, ahi hitam iti vang uvin ahipoi. Ipi jeh ham tile, Pathen eihoupi ati ho chu ajou asei. Hiche tobang chu ineh nom kit uva le tahsan be thei chu aum na. Tahsan be thei chu, atua chu tun Mosi thusei le David thusei le Paul thusei le John thusei abona kibang ahi chu. Kibang ti chu alhanglhon kibang ahi chu. Ahivangin 2010 a sopi ho hunga langa hung sei ho toh, 2015 a hung sei pa toh, tua sei ho khatcha kibang lou. Hilou. Pathen a tukona thuphon ahile, hilai a kisei le chu alhanglhon a che ding chu. Tua khatcha kibang ngap lou pi a. 2010 a hung ho chu tulai hi kimu hen lang a tha ding ahi ti ngan chang chu. Aumna chu kati na. Avun tan in kivei le ti ngan chang chu. Abana 2015 vel a hung ho chu tua hi athu kila kit talou chu. Ajou asei hi adih lou ahi hiche pa chu ti chu. Atua ho jong chu chomkhat jou phat kon dih in sah lou mai diu chu na. Abana hi a chu, ipi ham thil khat aum popo le tuti lhai lhai jeng sangin, houbung Bible protect nabol a le Pathen ngailu nahi ding ahi na. Bible hi Muslim, Hindu le hou dang dang ho le Satan in hiche hi Bible hi attack abol jing ahi. Aiti tah le Bible thu hi akisunem in, mi ho hi adon avai in amo len len dem ti ahi, Satan natoh ahi. Hiche chu nangin na protect ahile Pathen lungdei nahi ding ahi. Houbung hi Pathen atun ahin, houbung hi itile akeh dem, itile achavai dem ti hi Satan le anungjui ho kisah lona ahi. Hiche laiya chu nang jong naga lutna le nadih lou ahi, amavang houbung na protect ngai. KBC chu itile ka protect jou dem. Mihon khuti sei jongle, khuti sei jongle, hoiya KBC chu aphatna ding kagel ding ahi. Ka umna Seven Day chu phatea kakibol ding. Ka umna Catholic chu phatea kakibol ding. Ibol u ngai chu. Aumna chu kati na. KBC a um a KBC dem. Catholic a um a Catholic dem. Seven Day a um a Seven Day dem. UPC a um a UPC dem. Pa hoilou ding chu. Ahoubung chu, Pathen lungdei pa chu ipen thah diu chu hin. I umna houbung hi protect ngai. I umna i kiloikhomna protect ngai. Chule a Pathen thu protect ding. Hiche chu mi demna hilouvin, Pathen lung itoh nau joh ahi na. Phanai mo. Okay, khatna. Bible hi, a paper hi kihaikhum ahipon. Hichepa hi na. Paper hi kihaikhum ahipon. Chule a typing, ABCJM pa hi kihaikhum ahipon. Athu kihaikhum ahi na. Hia chu pao akile vanga chu athu pa chu um ahi. Hia chu Pathen in ahaikhum iti pa hi, apeh pa hi ahipon, a Greek le Hebrew chu ahipon, a Thadou Kuki chu ahipon, a Paite pao chu ahipon, athu joh chu inspire abol ahi. Na, chuchu khatna hintin, hichu chu ahiloule chun, hiche translation ho hi imalou isuhkhah diu ahi na. Ahiche mana chu hiche hi Pathen ahaikhum ahipoi tia pai ding jong hi dehlou ahi. Athu pa hi, tua bang chu a translation a chu, Africa gam a chu buh bang aumpoi tiu chu. Buh bang umlou jeh a chu Isaiah chapter 1 verse 18. Nachonset buh bang banga bang ding ahi ti pa kho na. Coconut banga bang ding ahi tiu ahi ti chu. Ahi chu amaho context chu. Coconut jubi aban dan dan chu na. Hitabanga chu um ahi. A translation pa chu ahipon, athu, chule amipa jong chu inspired hilou ahi. Ajihpa chu amanchah ahin, Lhagao Theng apuihoi a aman ahin, Paul chu ahaikhum ahipon, a pen chu ahaikhum ahipon, a paper ahipon, athu pa, a word pa chu ahin. Hiche a word pa chu translate nabol a, namanchah chu nanga dinga silou ahin. Original Greek ahi jeh a, original Hebrew ahi jeh a, inspire hi a, ahung kiledoh phat na inspire hilou ahi. Amavang hiche lai chu translation achena chu error um thei ahi. Error ti chu neocha cha, spelling mistake khat le ni um thei ahi. Hiche spelling mistake hi 100 lah a point bou ahi. Aumdan chu adih penpen a dinga min a translate ahi jeh a chu, hia chu Greek le Hebrew themlou ho Bible alesah lou nau. Hiche khong hi, hichun a translation pa chu, hiche pa hi ahipoi tia, lah ding jong ahipon, athu inspire ahin, athu chu ahaikhum ahin, athu chu lai hi eiho hetthei dinga um ahin, hiche a Jem a kona chun athu ilah uva, hiche chu ihin peh u ahi. Hiche chu khatnan kasei nom in, anina chu ahile, hitobanga mi umtah, ipi dinga Nepal le China missionary a iche uva, amun a igache lou ham, ti ahi na. Tubangin eiho hi freedom of religion inei u ahi. Tubangin ilah uva hiche, Chikim Veng ham hoilam khat na khu Mandil um chu na. Mandil um am, Mandil a khu Pathen thu na kasei kha uvam? Kisei kha lou ahi. Ajeh chu respect ahi. A Mandil chu ki respect ahipon, a Hindu chu kimo respect ahipon, amavang chu Pathen thu asei dan, a channel evangelism iti phat le hin, kimo bol bol thei lou ahi. Iti lai ham khat in, koi ham khat in, Paona Bazar a Pratap Adda cinema hall mai a chun, vo mi chonse ho tin, preaching abol e ti chu. Kana lou, amna chu kati na. Hiche tobang a chu gospel kiti, evangelism kiti jong hi, ahichat ahivanga chu, tubangin Seventh Day ho toh kitoh lou chu ho hi. Seventh Day ho toh kitoh lou mana chu kakiche henlang, evangelist son neo nang chai ho kakiti thei lou chu. Amna chu kati na. UPC toh kitoh lou chu ahivanga, UPC toh kitoh lou kati chu, ikinau e kati lou chu, thuil kitoh lou chu na. Akitoh lou a chu, UPC ho na khun che uvin lang, mission na kahung toh e kati tau, amna chu, hithei lou chu na. Even New Life toh chun, eiho Old Life, amaho New Life chu. Even New Life ho jong chu, i doctrine u chu, ijat ma kibang lou chu. Akibang lou a kium khom lou chu. Hiche mana chu New Life te koma gache a missionary na gatoh ding hilou ahi. Freedom of religion um ahi, respect jong kibol tu ahi. Amavang chu, abol thei pen, ibol thei pen u chu, i houbung u, i ki protect u ahi na. Tua pa hi le missionary jong hi behseh lou chu. Evangelism jong hi behseh lou chu. Tua pa hi heresy a kila chu. Doctrine dihlou na. Thuhil lhem a kila a chu. A lhagao mangthai a, lhagao mangthai ding hitia khu. Amanthai, manthai lou chu thil chom hi langa kila behseh louvin. Thuhil dihlou a kila a chu. Athuhil chu adihna dinga chu. Eihon, i houbung, i kisuhdan u ngai hi. Hiche te houbung adih poi ti mana chu gakichen a pulpit uva gakiche le hithei lou khat um ahi chu. Chujongle het ding, het be thei ding chu ipi ham tile, mun khat na taona naman a, mun khat na Pathen thu nasei sei jeng a, mun chom a nasei thei lou le boi. Pastor Lonkho in, Neisel Veng a crusade abol thei a, Tuibong a bol thei lou le dihlou ahi. Pastor Lonkho Neisel Veng a taona man thei a, Peace Ground a man thei lou le dihlou ahi. Pastor Lonkho in Neisel Veng a, B Vengnom a taona man thei lou mana, hung uvin lang hung uvin ati chu dihlou ahi. Gospel kiti hi taho eia kona che ding, lhangsap ding ahi. Amavang na in a nakou ding hi gospel hilou ahi. Hilou ham o? I kou diu hi seminar ho tabang na, workshop ho tabang, marriage program, houin lut ti ho i kikou diu chu. Ahivanga lhagao mangthai ding, apham khat ding ahi phat le, nache ngai chu. Hia chu houbung pastor ho jong kajo lal kei vang uva, kei jong kalhahsam kei vang a chu, home visit kibol hi chu. Adamlou nu hung tang kakoma, iti chu angai hilou chu la. Hilou. Hospital a um nu chu hin pu u kakoma hilou. Hospital a ma le hospital kataopi ding. In a ma le in a kataopi ding. Vaikon le vaikon a taopi ding. Natoh nabol kang thei lou a le adihlou ahi. A gospel chu na. Dihlou hi chu. Hia chu hon khun Moreh a Pathen thu asei thei a le. Pallen a asei thei ngai. Ajeh chu Pathen lhacha chu la na. Pathen in Pathen thusei dinga manchah asei thei ngai. Nepal a asei thei ngai chu la. A Neisel Veng tailou, kasei thei lou a le dihlou ahi. Neisel Veng a mi kasuhdam jiji a, Tuibong kasuhdam thei lou le dihlou ahi. Hia chu a gospel pa joh chu dihlou. Ahivang hiche mana chu gache ding gakidel dihlou chu. Ajeh chu challenge hilou ahi. Challenge kati chu, eiho mi kimkhat gel a chu, adih poi tile hung uvin tin hung phachen tahtau. Hilou. Hung uvin tin hung phachen tahtau, hung kidinte tahtau, Baal themgao ho jong, Elijah jong hita chu hilou ti chu hi chu. Eiho dei din dan a, o, kan sei di chu. Eden hon a Adam le Eve kiphotchen hon ahi. Gul in, Pathen hita chu sei mong ham. Ei, hiti bol hon in, atah lou veu te ti chu. Hia chu kiphotchen hi Satan in aha man a man chu. Abana chu Jesu Christa chu Satan in alhep ma chu, hiche song hi changlhah sohchan chutile mihem chapa nahi kahet ding ahi, kiphotchen in proof, proof, proof kibol in. Hoina pan kichom lhan. Ahilou jongle bohkhum in proof. Jesu ki proof ham? Ki proof lou. Aki proof lou jeh chu Jesu chu Jesu hilou ham? Hi thotho. Ipi dinga ki proof lou ham? Satan noiya lut lou. Test ahi het chu. Ajeh chu Adam le Eve chu test masa thu ta chu. Hia chu Jesu chu ki proof lou ahi o. Pathen ahina proof lou hile chu. Ahivang Satan in a demand chu. Chomkhat a cross a kikhai intin, Pathen chapa nahile kumlha tang o, khuti tang o, kei neo nei huhdoh tang o, ipi nabol hong ti chu na. Jesu kiproof ham? No. Kiproof lou. O, hingu chu na hung kum chi taute, tilou chu. E, nangin nei phin ha. Ka vantil tamtah me, ajeh chu vantil jong kou lhah thei chu na. Kiproof lou. Ipi jeh in, Satan in asei jeh a kiproof lou chu. Umdan chu kati na. Itia kiproof a, thokit nia kiproof, vana kal a kiproof, ahung kit phat le chu chu, onkho a kiproof na ding chu, Tuibong hilou pi chu. Moreh hilou pi chu. Jesu koma ka kiproof ding chu. Hilou mo? Jesu koma ka kiproof ding chu. Eiho kiproof in, kiproof in ti ho hi bol lou ding pu chu. Chujongle Old Testament a thil kijih chu, tekahna bangin, Sabbath nanit ding ahi, akhang akhang a kiti chu tua kinit lou chu. Ahile Old Testament a thil ho chu pai ding katina jong hilou pi chu. A principle ilah pau chu, Jesu nungjui kihin tin, Jesu a kiproof lou ahile nang na kiproof ngai nai sai lou. Jesu a kiproof lou le onkho kiproof ngai lou pi, umdan chu kati na. A proof chu ipi ham tile aga ahi chu. Onkhon seminar abol a, onkhon camp abol a, onkhon crusade abol a, onkhon Pathen natoh mi aphatchom pa chu a proof ahin. Hoilam khat na Bible verse ijat nasei thei a kiti ho khu proof hilou chu. Sermon nabol thei nam ti ho proof hilou ahi. Hijeh chun eihon ihet diuva deium vang chu hile, gospel ahi kiti hi going out ahi. Adamlou anasa mi jouse ka in a hung o kiti gospel tahtah hilou ahi. Chuchu hilou ding ahi. Peace ground a natao thei lou a le tilou ahi. Moreh a natao thei lou le tilou ahi. Chujongle mi ministry khat na chu kakimo interfere thei lou ahi. Tun, tubangin eiho ikimvel uva khat le ni jong hin, lai mandir bol ho, Hindu ho jong khun, Christian te hi vangam lut lou ding ahi, ahilou jongle mangthah diu ahitai tin lang hin, ipi ipi hung bol hen lang le tilou ahi na, chuchu agam dinmun jong um ahi jeh chun, adih nai, ngailut ding ahi, amavang ngailut ding iti ma, eiho hin amaho khu, lhagao mangthah dinga kimo vet ahipoi, thuhil adihpoi tia kila ahi. Thuhil dihlou pa chu amaho koma kasei jongle chun, pom lou diu ahi, amavang, eiho beh kisudiu te. Tia kibol ahi bou e. Na. Adang um am. Nung sadoh dih diu ve. Phatah hi na. Kei hetchana chu tua eihon isei pau hi na. Bible toh akikal e, kati jeng ahi. Vantil ahunga aphon jongle, avantil toh chun kiumkhom hen lang na, athil umdan chu. Sei jeng le, chujongle, hibanga media hatna, hibanga live telecast kibol a, ipi dinga Gabriel kavechan ahin so lou ham. Umdan chu kati. Ajeh chu media ihat lou chu. Status a kave ve, Gabriel lim jong kimu le kilom ahi chu. Old Testament lai chu le thil chom in a phone jong um pon tin na. Atua chu isei uva le chun a Gabriel toh kimu mu kom. Vantil chom chom hung hung kom. Ahivanga chu kimu kha lou chu. Anam in kimu kha lou chu. Hiche chu blind a chu ahi nai kiti thei lou chu. Khatna. Anina chu ama chun Gabriel ahung ahile, Mary toh kihou a, Joseph toh kihou a, Daniel toh kihou a, chule Bible a chu kihou jiu ahi chu. Hiti ti hi ti chu asei jiu ahi. Ahi chu phat le mi ho jong chu, o, tunin vantil kamu e, kathi ding ahi tiu chu, kichat thei dan dan u chu. O, tia, Pathen Pakai vantil kamu khai tia, ipi ham ajabol jiu jong hin tin, kichau chu. Ahivanga chu akihou phat u le chun, a Mary jong chu mi, ipi ham, Pakai sohnu, Pakai thu thu tange tia, kimu lou vanga chu kiphalam tah mai chu. Hia chu mi hita chu kihou ahin. A-o jong thengsat ding, umna chu kati na. Akihou jong boi lou ding. Ahivanga chu tua eihon, tulai ithilbol dan hi ivet na le chun. Avantil la hung ngal, mu la kimu lou. Ahivanga chu mi khat kimang. Naman pa chun microphone tu hen lang, sei jing jongle pha nalai. Umna chu kati. Hilou. Ipi chu long cut ngai ham kati. Long cut kati na. Athil umdan chu kati. Ahile, nangin nahoupi a, khat pan chang 3 ham asei, nangin chang 70 lang nasei chu. Ipi ham kati. Athil umdan chu kati na. Chujongle, hitia chu thu le la ho jouse chu, tua eihon ikhat u jong hi, 2010-11 Songpi Maicham toh kilou gu ahi chu. Hiche lai chu ipi bol uva, thu 10 iti uva, gaosapna ngen tah ipu. Tua jong hi gaosapna tam ahi chu. Gal nanei diu ahi. Nakhuti diu ahi. Ahilou jongle thisan long ding ahi. Aumdan chu kati na. Ipi pi ho ahin tin. Ahivanga chu in seidoh ho jong hi ikihoupiu phat u le khun. Apet tah a khu, aumdan chu. Apet tah a khu Gabriel um tai. Apet tah a khu. Um a le, a Gabriel chu hin dindoh sah tau. Kive tah tah. Aumdan chu kati na. Ahile, Gabriel chu tha neilou ham? Aumdan chu kati na. Chi ikhat engkhanna kasei lou pi chu. Engkhanna kasei lou pi chu. Gabriel chu kijam pet put ji ham? Aumdan chu kati. Masanga themgao ho koma Pathen thu phon phat le, Gabriel amanchah in lang koi jongle, mi phatah tah a kihou chu. Mosi toh jong Sinai mol a kihou chu. Abraham toh jong kihou chu. Hichu o akicheh poi ti umlou chu. Hia chu clear chetchet a mi kihou a chu min ana jihdoh hin tin. Atua chu akibol dan mong mong chu kei vang chun Bible toh kitoh lou ahi. Mi kimkhat chun themsel a, dem jong dem hih uvin, pom jong pom hih uvin ti ve ta. Kei chun pom hih uvin. Chujongle adih jong adih poi kati ahi o. Pathen na chakhat hina adih poi. Ajeh chu hitia khu Pathen in thu aphon lou ahi. A system chu suhoi jongle chun, a Bible kichai phat na chu, nalahdoh jongle, nakoi be jongle, gaosap nachan de kiti a chu, ading jang hen lang a ipi chu jongle, ahithei poi. Gabriel chu namu le mun, Michael namu le mun, Seraphim namu le mun, akhoh poi. Mu ding jong hipon tin, tup ding jong hipon tin, ahivang akhoh poi. Amavang Pathen thu kalval a, thil Gabriel vantil in Pathen thu palkeh leuva chia koi be ding chu hithei lou ahi. Ajeh chu Gabriel chu Pathen tiltol ahin, sottol ahin, ushers ahin, Pathen dei, Pathen in hilai a gaothu a kiphong jouse complete ahitai, koi be hih uvin ati a Gabriel a koi be ding chu hithei lou ahi. Dihlou ham o? Ajeh chu Gabriel chu Pathen sem ahi chu la. Lucifer in Pathen thu anin hia hichan gei hin tia chu Gabriel in jong he maman te kati chu. Hia chu Gabriel in jong hiche Bible kalval hin thu hung phong ponte. Hia chu eiho le eiho kilhem ponte, kingol bol ponte. Atahsan ho vang thi chan a tahsan ding tai, tua tahsan ho na. Ipi kisei jong atahsan diu ta chu. Itaonau chu hung kile ding ahi. Amavang, eiho vang, lut ponte. Ajeh chu, hiche lai a chu biblical lou, Bible toh kitoh lou ahi. Onkho lunggel toh kitoh lou hilou, Bible toh kitoh lou ahi. Hia chu thuphon hitia um pa khu Bible toh kitoh lou ahi. Gabriel in Bible kalval a thuphon dang dang abol lou ding ahi. Chujongle eiho hi nam deilhen itiu chu la na. Pathen hin mi jouse hi anam a alah ahi. Israel te hi ipi dinga ti Roman chapter 3 ivet uva le, hilai a imu diu chu, Rome mite hi ipi dinga Pathen in nam deilhen ati ham itia le, number 1, athu chingtup ding ahi. Athu chingtup ding le, vannoi leiset a athu salvah dinga koi chu. Rome, Pathen in Juda mite, Israel mite alhen hi, vangam lut dinga alhen hilou, kati chu, vangam mo lut dinga alhen hilou in, athu chingtup dinga alhen ahi. Hiche kalval a hi, adang a adang hi, Pathen a dinga amite ahi. Tua chu Israel te khel a nangho vang nakipe hitauve. Ti ho tabang isei u chu. Ahilou hiche val a chu chuti ahitai. Ahile Manipur a chu Kuki, Naga, Meitei kium a. Hiche lai chu, Pathen chu eiho langa pangpang jing. Kisei sei jing, gal najo diu tai, gal um tapoi kiti, tua la gal tam cheh cheh ti ho chu. Na, ajo a kasei, history na pup ngai kati ho chu. Numei ijat ham khat in ahung sei a, kum 4 jou le Zalen gam namu diu ahi tia um talou. Themgao kahe ti khat hung doh kit na, ipi ipi ham asei kit na, gamtin asei a dih kit talou. Tua jong gal um talou ding ahi tia ningkum lang kiphong phong jing, ahivang gal khoh cheh cheh ti ho hin. Hilai thil kibol hi adih poi ti photchetna ahi. Hia chu Pathen a kona hile, thuphon 10 nasei chu abon a dih ding ahin, ko adih a khat adih lou jong chu Pathen a kon hilou ahi. Ti pa chu eiho a chu 10 lah a khat adih jongle adih mong mong kiti, adih lou pa kihol lou ahin. Ajeh a chu Pathen in Kukite seh seh angailut ahipoi. Vannoi leiset a mi jouse angailut ahin. Pathen hi detkhan neilou, det neilou, sih nei lang nei neilou Pathen ahibouvin. Eihon, eiho tua i Pathen u hi domesticated God chu. Domesticated God. Pathen hi eiho dinga ikiloikhom uva chu, chu eiho u ahi. Kukite Pathen a ibol, ikoi u chu. Meitei Pathen, Naga Pathen, Kol Pathen a koi talou chu, Kukite Pathen a kikoi kha uvin tin. Chuvang hi eiho in tahsanna khat le ni nei jongle dihlou ahi. Tahsan lou ding. Tahsan hih vo. Chang kei. Pom hih vo. Ken khat, Neihsel Veng houbung a kasei khat, bol sei a. Every month, every 2 months a hi, hiche thu kasei sei. Pulpit a chang kei kasei. YouTube a jong ve hih uvin. Phone a jong lha hih uvin. Nachate jong khoisah hih uvin. Ei chu chapang ho hin horror film a vet jong chu. Gam thilha te film banga khu na. A doctrine pa khu boi lou pu chu chapang ho hi. Kou pu le koi koi a khoi vet uva, a vet uva lunglut tou chu. Ken kasei chu, hiti jong chun ve hih uvin. TV a hung kilha jong le off uvin. Phone a jong off uvin. Bol hih uvin. Hiche sang chun adang ngai uvin. Kahet ni ni vetna kakoi ding ahi uve. KBC in council a kilolna anei masanga hi, Onkho kitipa hi vetna koi thanom pa kahi. Hiche thua lunglut kahetna le vetna kakoi ding ahi. Jang kei. Every month sermon a jao. Aum hi chu, kihe chu, ahivanga chu every month a kisei phat na chu tua khu, beihel tabang chu. Ihet lou vang chu um mai thei na, ihet lou vang chu um mai thei chu. Ahivanga chu houbung chat lou chu. KBC houbung ijat boi ham. Amin kisei le nop lou dingin, Lamka dunga houbung abon tabanga khu keh ni kisu. Hun kaikhom u, ahivanga dihlou. Ipi jeh ham? Pastor hon kisei lou chu la. Kisei ngam lou pi a, adih poi kiti ngam lou pi a. Chi hih uvin kiti ngam lou pi a. Sei jong sei, sei hih uvin lang, amna chu na. Pom jong pom hih uvin lang ti chu, kei hina hilou chu, ka BP toh kitoh lou e na. Kei lah dan kati bou a, mi lah dan chu thil chom hin tin, min jong alah dan chom chom anei ding ahi. Ahivang isei nom chu ipi ham ti, chu hi ikichat lou diu ahi. Number 666, Aadhaar card chungchang a jong chu hal hei lhei u chu la. Hal hei lhei uva kihou loi, Reverend Letinlal ho kihou loi, mi iti ho vong, na certificate kigol hen, Satan pu, mi pengthah lou pu, iti u chu la. Hal hei kilhei a, achi sisi chu achi ta chu la, na hei sima khau ichan tau chu. Sungnu koma na, KBC na dalha ta. Ahivang houbung dou jouse, i save dou chu la. Atong chu athu ila, alunglut lut, lunglut tave tau. Amaho jong in kou chu. Ahivang ahung doh thei lou jong khoh lou pi chu. Khoh lou kati chu, ahung doh thei lou, ipa kilo dem. Ahivangin adang vang idet u ngai chu. Houbung kena ding lunggel neilou ding. Hilai a nao nakipui thei a, tui nalut thei a, Pakai in jong naneh thei a, chutah le baptize service, Baptist service nabol, baptism service nabol thei a, Christmas naman thei a, New Year naman thei a, mission na natoh thei a, Pathen na natoh khom thei a, insung maicham nasem thei a, huhhingna thu jong Bible a namu thei le, ipi ham adang ihol diu na. Hilou mo, adang hol dim lou chu la. Ahi chu abona lam chu, isei bang uva, hiche Bible hi disprove ibol jou uva le khoh lou. Disprove ibol jou lou uva le adang hol lou ding. Tun Ruth te ho thusim bang khu, Naomi te inko khu. Bethlehem a kel alhah jeh a chu Moab gam a che u chu. Mipa thum thi a, achaina khu Naomi hung kile u chu. An neh um phat na hung kile ahi. Pathen angailut jeh a hung kile hilou chu. Bethlehem a Israel an neh um tai ti phat na hung kile ahi. Pathen angailut jeh hilou ahi. Pathen angailutna le Ruth le Orpah jong khu hung hon in che taute ti ding chu. Hung hon hih nati chu. Hijeh chun ama chu amin Naomi Pleasant hin tin, Pleasant chu anung che phat na khu bitter, akha mihon, Naomi hilou hi mo ti chu. Houbung a hi chu lai hile khal lai hile i um diu chu. Kel alhah phat le mun khat a gache jiji ding lou chu. Hilou mo? Houbung houin sah kah hin mun chom a kikhom in tin houin sah chai phat le ti hoi lou chu. Ahile tulai houbung a nom thei pon ti hoi lou chu. Houbung a chu nadin jat cha khe ding. Moreh houbung a na um le, Moreh houbung chu aphatna sena le nadin cha khe ding. Nakha nape ding. Chuchu hilou a, hoilam a an gane jot jot, hoilam khat na praise and worship gache, hoilam khat na prayer meeting a galhai, galhai, galhai. Ipi ham khat hi jing chuchu. Bethlehem a kel alhah phat na mun dang a che ho, avang pha pouve, ahung kinungle lang uvin, amin u jong Pleasant, deium tah chu ahi tapon, amaho min chu bitter akha ahi. Houbung a hi igam lot behseh a le, nikhat leng thudih thutah a, Pathen in vai ahung, ahin hop ti taute, ahung kitol phat le, ijahcha hi chu. Inunglut phat le hin na. Hilou mo? Ahile nanop lou ahi. Chutabang hi a chu, houbung a hi ipan cha khe diu ahi o. Moreh houbung, Houlenphai, Chikim, Chavangphai, ahilou hoilang KBC, KBC hijongle, UPC jongle, koi hijongle na. Ipanchah khe diu, thuhil dang hi ipom lou diu. Ahi chu eihon Bible kipom hi. Ahi, eihon Bible kipom lou le vang chun thil chom Bible kipomna nana chu pastor ho jong Bible thu kisei a chu adang vang hi entertain bol lou aphan, chate naote jong lunglut sah ngai pon, TV jong lha ngai pon, phone a jong thanop nopna dinga vet vet jong ngai poi. Ahi chu chulai chu thil tamtah soh thei kati e. Phatsah diu tam. Phatsah tau te na. Tua question chu pate ngai dinga kidong ahi. Ka khangtou bou ve kei jong. Pate ngai ding loi, nute ngai ding loi. Tunin thu isei uvin, kei jong ka het khamkham kasei hin, ahepen kahipon, achingpen, athempen kahipon, kaseina a, pohnat jeh le gelkhoh jeh a, kasei, ihamta nangho sentiment sukha thei jong maithei hintin, hicho chu noise jeh le, vetda jeh le, kiletsah jeh a kasei la hiuvin lang, angailut jeh a asei ahi, tia neilahpeh diuvin, Pakai minin katem uvin, ihamta kiseina kisahna jong hi rectify bol thei, mihem akihi jeh a chu. Bible chang isei khel ham, theology khat iga sei khel ham jongle chong chu ready, open tah ahi, correction, correct bol thei a kium ding ahi o. Chuchu hintin, akiseipi pen chu Bible hi adih poi nati ngam lou ahile adang hol hih. Bible a hin huhhingna jong um nai, vangam akilut thei nai nati le adang hol hih. Chule mun chom chom a gamlot tamtah hi ahung kinungle phat le bitter ahi nom e. Bitter hi pou te na, pleasant chu hi peh peh u te. Houbung vengtup ding, houbung protect ding, Pathen lenggam a ding. Bible jong hi protect diu ahi, khuti lou le Christian lah hi Bible chom chom hung potdoh ding ahi na. Hichu chu Pathen thu suhchulna ding le douna hintin chuchu. Hapanai pan diuvin Pakai min temna khan neiuvin. Seikhel seival lam le kingaina mutin seikhah ho ibonchauva dingin Pathen in phatthei bohpeh cheh tauhen. Kakipah e.